Tini nougkha sakhol phehchai April sarui ni 5:30 PM o ha, ro Kanchanpur Sub Divisional Magistrate Court o tini chung bo suh leader rao, dolboi dolboi ni houhgra rao, boro wo bail petition soilai ye bail lakhouhlaima tong ou. Mamo bai chung boro bodei khe ma tong hing khe, 2019 o Mizoram o repatriation thanai hing ye agreement sign pai ni yakgu wo, mairung maikham thaoh ye nougkha taha mairung so ha. Khe bo mairung somo ni kati yo no thoinai khrouhsning khrouhchai ka tha. Abo dei khe sorkari no uchih ha mairung maikha issue khe ri phi ye, chung no repatriation no nai phung ongthou, rijak kau salai nai phung ongthou, bo wo mai kroi bai ong ya mani, mai toi chári ye, chung no pho khe ni ongthou hing ye, chini houhgra rao taoh boro bahcha tongnai rao bai khe tre, chini keha pam rao bai khe ye, road block khelaimo. Abo pho chini wo thanngnaima emergency joto suh satro abo rao no le pah consider khe ye road block khelaimo no. Abo no tui ye chini sahka wo FIR lodge khe ye case khe mon ta khe yo, tini abo bail khelai ni ye chung khelai ma tong sei. Bodei khe se chung no le sak ni right no bahcha ye sa pho, case test khe ye, borsi ni pura kaha are pho youhmai ya khe ye se khe ye te ja ou. Chung le chini tangmarma no pho tangmai ya, chini samarma no pho chung le samai ya, chini right no pho chung le bahcha sa khe, are khe se chung no le khe ye te ou. Ongbo ye, takhu rao, bkhu rao, ma rao pha rao di, chung pho mkoih baithang bai chung pho nai ni asing khe nuh mle. Brao ni bsa le tini yo sakthang wo búthaih ye khe tong pho maha pho khe ya, arrest pho khe ya, FIR pho khe ya. Chung le chini right no bahcha sa pho no se bodei khe ye khe ye te ja mi. Are bai ye chung pho taoh wo le buskang ching le chung pho chru chru onglai ra na, chung pho saohthaihlai na, chung pho kau baha tong na, chung pho unity tong na. Bini bsa rao brekhe mai ya onglai, búthaih to bo rom ya ong ye tong le. Chung le chung ching chung se sasuhlai ou, chung ching chung se relai ou, chung ching chung wo se chung le mkha rao ou, ben jati bai le mkha rao ya. Ong baoh ye chung pho unity tonglai na, buskang yapri no kaham khe selai na. Are ong mi, taoh wo chini right no sa thing yo chung no bodei khe khe te ja ou, bipod to toi di ktorma se. Chung tini yo nougkha borsi ni kaha tini krung ye youhlai ja mai ya. Chini right no sa thing yo se bodei khe khe ja mi. Chung pho lugo proja hampanda de mai no hing ye saohthaih ye relai ja thing se bodei khe ong thanng ja ou. Ong baoh ye ma rao pha rao, takhu rao, bkhu rao, chung bipod wo klái tong phuh wo, chung saohthaih ye nangkhruhlai na. Tini yo chung keha ongnai bipod wo klái thanng khe chung yak bera ye re thanngmo le abo le gothi ya. Ong baoh ye tini yo chini proja ongthou, being pho ongthou, je ja pho ongthou, unity ta le chung pho tonglai na. Je jon bo YouTube channel wo naisao ye bo kupor maisao khe, chung kau thanng ha, lam thanng ha, maya chálai na, being brekhe maya chálai, being brekhe nai ye phrunglai, abo dei khe chung pho onglai naigra na. Tini yo chung bo hamko, bo hamko, bo hamko hing se kuhmai ya pho. Tini yo chung pho sa, bsingsa wo jola le baithang bai baithang wo tuikhouhlai ye, baithang no baithang wo maya onglai ye, baithang bai baithang wo dam rilai naima ba panda wo nrao joto no ang siri ou, ang kupho kchai mchu ou. Tini chung nai ni ha sing khe, chini mma-mpha takhu mkhu, abo haklái tei baoh tei klái khe ong ye tongmo no khosa ja ni hing ye, kau ktor ktor sa ye lachi pai ya kri pho pai ya khe no chini houhgra zagra rao le khe khui ha. Abo dei yo no tini le chung Tripura wo settlement ong naima ba panda wo sal kiao ye thanngphai ha chini thing yo. Chini bo sal kiaomo no chung mang khui nai ya. Chung bo chung no bo suh khe nangkhruh ye, chini leader rao saohthaih ye khe ye tongmo no chung chounglai na, chung kaham khe khub khe ta se nailai na, brao chung no tuikhouhmo, brao chung no tuikhouhmo ba ye se chung bo dei khe ong tongmai ba. Nang khe chung chini houhgra zagra no pho chung pho tuikhouh na hing ye, nrao joto jat jat khaphang wo pho chung ye toing ya naima ba panda wo ma sa jam song ha.